Beberapa waktu yang lalu, warga di kampung ini diresahkan dengan suara aneh mirip tangisan dari dalam dinding tembok. Suara tangisan tersebut terdengar sepanjang malam, berlangsung selama 3 hari. Kejadian itu dialami oleh penduduk Ondok Negara bagian Nigeria, Afrika. Menurut keterangan warga, suara tangisan ini membuat warga ketakutan. Awalnya hanya sedikit penduduk yang menyadari akan suara tangisan tersebut. Hingga akhirnya tiap orang yang melintas atau yang tinggal di dekat dinding tersebut mendengar jelas. Suara itu memang suara tangisan. Pada hari ketiga warga memutuskan untuk membongkar dinding tersebut. Ketika dibongkar warga semakin terkejut, dikarenakan ada seorang anak laki-laki di dalamnya. Usia anak itu sekitar 12-14 tahun. Anak laki-laki itu tidak mengenakan pakaian sama sekali ketika ditemukan dan kondisi masih hidup. Seluruh badannya dipenuhi debu yang berasal dari tembok tersebut. Anak itu memang dinyatakan hilang beberapa waktu yang lalu, dan disangka sudah tidak kembali lagi oleh keluarganya. Namun warga masih bingung bagaimana anak ini bisa bertahan hidup selama itu tanpa makanan di dalam dinding tersebut.